Tita bung 3 ka richang 13 ka hi. Matona khan chu eini khom inhlo tak tuklul lian tak, dikino tak, rizukna ne hoinhaina tinreng suaka om ei ni ta. Miriam hei omdan zuk ngaituo ngei la. Nunisia ne narsa sia, mi nel ne mi nel ngai hei ei nit ngai. Ame he Miriam hei, mizia Miriam hei omdan. Min tep ngai, la zuk ti nok re. Matona khan chu eini khom inhlo tak, ei inhlok lama mi ti ti te takso nei la ni no ni. Ei inhlok bana khan tuklul lian tak, tuklul lian ti chu mi trong takso ni no. Mi ti ri ngai no. Ama i ti ringot i sun ngai. Ama kha tuklul lian ai ni. Dikino tak, rizukna ne hoinhaina tinreng suaka om ei ni ta. Kha. Nunisia ne narsa sia, mi nel ne mi nel ngai hei. Arkip nek tak tire. A siat thei dora sia. Ama kha ei mani hei hi ei ni. Nimang ti khom ei lan Bible in ei nit a nei ti ai ni. A tlanga zong le ngai no kei ti. Nikhomsela Bible reng reng hi tepin ai thu khom a zong a sira khan nikhomsela, khan nisela a ti reng reng in chu a chunga thu a zong i sira kha a hang i cancel ti nai. Nin ria tim. A hang inda i mei ti rang, a hang inrai ti nai ni. Ama ngana Miriam ei sualna kha a zong a sir, a zong a sir la khan nikhomsela. Ne sanin ringtu Pathian lungkhamna ne lungthlungna a zuang i langa khan, ei mani sin ei thon that sik ni loin, a lungkhamna sikin, a ne sanin ring taka, rithla rithianga siamin tharna a risun fain, ne ringna thar i pen ei om tak a nit. Khante ne sanin ringtu Jisu Krista zarin ei chunga in rithla rithiang kha a zuk bun taka. Khan chu a lungkhamna sika thiam nen changin ei tung kumtluang ringna richon luatu hei ei nit thei tak a nit. Kha. A sualna dana khan chu, a sual tak, an hlo tak, tuklul lian tak, narsa sia tak, mi nel ngai, ei manin mi ei nel thiai, mi nan ne nel thiai, ri nel risaka Miriam ei tho. Ei loi khom ni se, khat kan zuk inor viet a ti, khat kan hang inor viet a ti. Na, ei in mun ei lua he. Khoi ngoi son. Sual dana an ti Babu Riama a unai pa nai kha kua bilar choka. Mizana kin va fe kan. I dora lianim, i dora tamim nir chok kitia. Pu Masakhante atam. Kan se, i tha kan om thei mang unga kum ka vang so. Saipum tiang kin zo ama, a chin tir tira, a chin tek ta, ka ti. Ding kam ni ti ve la. A ir so kai ni. Ama kin so, ama ka so dor ka a chin a chin a, arneng a chin in ta kum kum pakha, a roi a roi in te pakha tun so, a roi chek ta ka ti. A man pa ka so, lak lei 30000 mani mai ti. Tuna so ni farang ka a om cha ka tia. Ha. Nangman ni thei dor ka ne neng. Aman a thei dor ka nang ong in neng. Nangman mi ni narsa. Ani komin nang a narsa. Miriam kha ama kha ini. Rekhel ta ka ini. Ya khan Muallian koma hin. I sel dang i boi hi za ka ma mei ti o, a i lam koma ni selan, i sel dang i boi, a tong ringai, sak ringai in rum mi hi za ka ma mei. Ti tak tak ai la. E upa ai lu ai. O, ama lama khan te. A nit, a dik. Kan ni selan, ama muna khan te. Ne i sit tak tak in so. A ong et Miriam ni. Kha, ei mi zi ama kha Pathian thun Bible in a nei ti kha te. Ne om sela, ne sanin ringtu Pathian lungkhamna ne lungthlungna a zuang i langa khan, ei manin sin ei thon that sik ni loin kha. A lungkhamna sikin a ne sanin ring taka, rikta ri tianga siam in tharna ri sun fain. Ne ringna thar i pen ei om ta ka nit, kan te ne sanin ringtu Jisu Krista zarin ei chunga hin rikta ri tiang kha ei bun ta ka nit. Kan chu a lungkhamna sika thiam nen changin ei tu kumtluang ringna ri chon luatu hei ei nit thei ta ka nit. Amen. Ne sual dan pa kha zu ke nin chu. Ka ze. Ni ringna rang eng an sa pa ni zo nama i ring chang khai no ti ni ti rang au. Ani ta chu Pathian that dan ni. Pathian lungthlungna hi machin ta la. Ei ringai ka, ei nungak lungthluk nai sak ka. Amu hen chu, rineng chung he lekha puan ni se, lekha phek ni se. Thing i tang mur di ar ziak na ni se. Tui dung tui khang liana tui hei mur di he ar ziak na a pen tui ni se la, ri ziak ko mei la, ri ziak zoi no me. Ama dor ka Pathian lungkhamna i ni. Reng pa chu hin pa ke nong ri se. Miriam pi ro. Ei mani ka ti hin, ei ring, ei sona. Kan ni sela Pathian zara ei ring ai nit. Ei tak kum he Miriam mi thi ei nit Pathian nen dan tak e so. Ei manin ki var te ne ei tia. Ki thiam te ne, ki mal hei ne kan so. Ki nit ual ei tia. Pathian nen dan a so a thi. A thi ni ko mei la, kan te Krista kha nangmania a om in chu nin tak kum kha sual sikin thi man sela, Pathian a thiam i chang nin ni sikin nin ri hla chu ai ring a nit. Thina ar toka Jisu kai thoi nok tu ri hla kha nangmania a om in chu nin tak kum a thi thei kha, nin tak kum a thi thei a khan ama ri hla in om in in ring a ti. Dua. Miriam a in Pathian ri hla om bang in keng Pathian in a ring a nei ti. Kha ni no reng reng chu, eimanin khang kan chung kan e. Tum kine ka a var a rat, a tho thei, kei khom miriam kinit, Pathian nen dan a chu a thi. Chan lam boi. Ni ring theina dangin chu, Jisu Krista ritla kha, nangma khan a om bangin keng Jisu Krista ritla khan, nangma a thi thei tak pum kha, a zoma nangma khan a omin keng, a ring ni chang chak ai. Kha sikin ama khan chu a ring ei chang a, Pathian nen dan a khan miring ei ni chak ai ni. Suapui hei Pathian ei nei ma hin a thi ei ni. Nangni khom nin sualna sik ne, nin siatna sikin ritla tianga a thi nin lei nit. Nihomsela, Jisu Krista thina sikin a tun chu Pathianin Jisu Krista ne khan nangni a in ring tak a nit. Efesi bung 2 khan nai. Ama ka khan Pathianin miriam ei hi. Ama ringna ei sunga sia Pathian ringna ritla kha eimani khan a om tik taka chu a ring, miriam ring ei ni tak ai. Machinta la sak hei nungak hei khom kha ngaitua rei. Anni kha Muansuna sanin ringna counseling a tlang an ni ta. A ring ei ni tak ai nit. A thi ni khai mang mea, a ring ei ni tak i thom. Jisu Krista kha, Krista Jisu kha, eimani khan a om sikin, ama ritla kha, eimani a in omin, a nei in ring tak ai nit. Kumtluang ringna chu ama kha ei ni tak ai. Te khan kan miriam hi misual ei ni ta, vanzana i sir nuam chu taksa ne ritla nitna. Taksa mi nitna ne ritla mi nitna. Galati bung 5 ka richang 16 ka khan ei te pa tin chu. Khan khan ama hi kiti a nit, ritla a om rei khan chu taksa lungbok kha nin i zom in orang a nit. Taksa lungbok kha ritla lungbokin a doi ngai a. Ritla lungbok khom taksa lungbokin a doi ngai. Kha hei ruai kha an ri kal khap sikin nin i sin nuam kha i te nin sin thei ngai no a nit. Nikhomsela ritla i ruai a nin om a nitin chu. Ritla mi, ritla i ruai a nin omin chu dan nuai a om ak che. Dan ne sual hi mun kai nit. Mun kai tin arsan a ni nit a ni ta. Dan nuai a om ak che a ti khoma. Sual nuai a om ak che a ti nai. Taksa mi ei sin tho chu a lang ian khai kha, riditna hei, rithiang nona hei, hurna hei, mirmir biakna hei, doithiamna hei, rimumangna hei, ringona hei, inarna hei, ningthikna hei, marang thlat zongna hei, inthenna hei, iaminranna hei, rinarsana hei, zunruina hei, zubual raifanna hei, ne khangkana a dang dang thona hei kha. Khangkana sini tho ngai khan Pathian ram lua no ni iti. Matona nangni ki lei ril ta kang ka khan, atun kom nangni ki ril no kanit. Ei piangthar a hin, sanin ring ei chang a hin, arthiang rikip ni mang le. Eden sual kha, Eden sual ata, sual boi ata kaisuan ei ni ta, nikomse, hi dam sungkar ka chu, kha sual mi nitna kha, ei mani hin a om mai ei nit, a om mai rang ei nit ti hi rian thar ei ta. Matona khan chu, ei ong ei sir ta kang khan miriam a hin thatna om a ka sual rilum, sual pum rilum ei nit. Zawlnei Isaian miriam hi i pa ni tuam, a damna reng reng i boi a ke ata thoka a lu dena i pa ni tuam. Ama kha miriam hi a thatna reng reng i boi a reng kan a pumin sual ei nit. Nikomsela Pathian ata thoka ringna ei ong nei tanan chu, ei lungril tak kha, ei ringna kha, Pathian ringna nei ringa, Pathian risa nei ringa, nikomse ei mani khan sual ringna kha, sual mi nitna kha, a la om mai ei nit. Ei dam sunga ei risual pui rang. Ei dam sunga ei ral rang. Ei dam sunga ei doi rang. Miriam a khan a om mai tik lai khoma a boi no ei nit. Khat ka chu taksa nuam lam a ni ta, risa nuam lam. Taksa mi nitna ni ta, khat ka chu risa mi nitna, miriam a hin, ringtu a hin a om ei nit. Ama ruai kha, an ruak a khan, a rengei thei no, an rual thei via ti no, tik lai khoma a ridoi sat, khat ka nuam lam kha khat kan a doi, khat ka nuam lam kha khat kan a doi a. Kha sikin miriam a khan mi nitna ili kha ei nei ei nit. Ama sikin Pathian ata thoka ringna nei sanin ring mi ei ti ei kom he. Ama a om taksa nuam lam khan an nei a ni tin chu ringtu ei nitna hi i lang thei ngai mak e, min nang mu no ni. I ra khom i sua no ti ne. A nuam lam lak hi ei zuk te pa tin chu. Taksa mi hei sin tho chu a lang ian, taksa nuam lam chu a lang ian. Khai kha, ridinna hei, rithiang nona hei, urna hei, mirmil biakna hei, doithiamna hei, rimumangna hei, rinarsana hei, zun ruina hei, zubual raifanna hei, a zuang tia. A zon hi, nin zuang tem ngai, chi 16 kai ni. Miriam a hin ama kha a om. Kha ke koin danga nungak le tlangval mania lei ri nei hi reng hi ei ti ngai chu. Soitan thlemna kizoi no sika ei ti ngai. Na, hin khom ti ngai ti. Te, inru mani lei ve tho khom sela, thlemna ke ne no sika ti. Soitan a hi an intronga. Tik nga ni nim, amam pu kha chai pui nang ki ti. Miriam hei bang hi, sual an sin rek, keima an nen tum rek a tin ti. Kate, ama ni nupui kha Soitan an tikin ta, nei ro i ru ro nang ai tin ti la. Ama ni zan, ama ni suna Soitan a zuang a ni zuang a ti, a ti rang a rian no khom a ni the. Kan ni sela Bible a i mu dan in chu. Jakob a ri ziak a khan. Min Rizukna nei a, a taksa rizukna kha an puitlingin chu sual a init. Sual kha hong puitling tenan chu thina a init ngai. Ama taka om rizukna kha keng an puitlingin te sual a tlak Soitana nei thlem kha. A Soitana kha tika ai mu ngai khom ni no, ai riat ngai khom ni no, a nirsawn ngai khom ni no, Soitana nei thlem a. Ai nuam kha te, pa ai nuam pa kha, an sap a sapin te a sin ta, a sinin te pa kha Soitana an tum ta, Soitana kha Diabola sual mi lem ngai pu a ni ti thiphung kha khan. Khan ni se, ei zuk i ti nuam chu, miriam a hina om tlat. Kha sikin ama in khan a ṭhat nona tianga, a sualna tianga, ei mani a om kha, chi tam tak a ni khom sela, ama kha keng ritlan nin that ngaiin chu ring nin ti. Nangmani a sual sintho, taksa mi ninna sintho kha, Pathian ritla, nangma om khan ne ne a ni doi a ni thatin chu, ni ringna chu, ma tiang ai fe rang, ai ring mai rang. Kumtluang ringna denin ni ring mai rang ai ni. Ani no le, khangan a nin nua, ni doi nua, ne ne nua, i ne khom ni tum nua tinte khampai khan nang hong del no ka ta, nang hong rikhu no ka ta, aman nang i ne no ka ta pa kha ingkanim Pathian ringna ni nei kha, a lang thei rang a, ai lang thei no rang ai. Taksa mi, Christian taksa mi, a bikin ei mani ei chu ama thu hi tirak ngai mang mek i ti. Ei ruaitui pastor ei comment kha dor dor pa khan tipui ngai maka. Hmar hein chu an lei sir pe ngai a. An mani ti danin chu Christian tisa mi an ti a. Christian ritla mi an ti a. A om tlat ai ni ta maka. Ringtu kha chu ai nit. A testimony ner dorin chu, a sirin chu, ni mak i ti rang kha chu a om i no. Khan ni sela, ama taksa mi ninna i ne, lawmna khom nei thei no. Te, Pathian ram ta ranga i ra khom i sua thei no. Ama ngana mi kha i tam tak kha koin dang a hin ei om. Ni om sela a ṭhen chu Christian ritla mi, Christian ringnun ritla i ruai. Ama ai riat, ai mu ama ai nei khan a ringnun ai zek, a om tlat ai nit. Kha sikin ama ke, Paulan ki ti chu ama hei nit ritlan nin ringnun i ruai ri se. Khan chu taksa dan taksa mi ninna khan in i zom no rang a nit. Ei taksa miriam ninna kha ritla na doi a. Ei ritla nuam dan kha taksa na doi a kha i ruai kha. Ar kal khap sikin ni ringtu kal choina ni tum dan reng reng kha ni fe thei no rang ai nit. Ama kha ke Soitanan, Soitana zalsongna ngai tak hi an ti. Sanin ringna ei chang hi ai nuam i no tak. Sanin ringna thu ei ring ngai lai hi a rat lai tak an ti a. Ni ring tak nung khomin ni sela Soitana khan nang la ma maka. Taksa mi, taksa nuam lam ma sipa, i ra sua thei loi ranga nang la siam kai tum mai a nit. Diabola Jisu Krista Diabolan a thlem lai khan, a thlemna rang tinreng, a thlem zoi khom a khan. Ama kha chu, zoron tuma rang na mak tak ke ngai ti. An tumna la om no ni, an tumna a om tika la thlem tarong, la thlem nok rang ke tin, ai mak pai ai nit, ai mak tak tak ai nit ti no ai nit. Ama an ka khan eini ei vang chu miriam ei ni ta, i ring ei chang a hin, Soitanan a nei sua tak, a reng ka, a nei ton thei khai no insap rang ni loin, amani a kha thok a khan keng. Soitana kha, ni fe na tina na ngai fe. Ei zuk i ti nuam chu, kha taksa mi ninna kha Soitana mangrua ai ni. Arthokna chu Eden-a ri thok ai ni. Eden-a ta, ei ri chibul ei thon sual a sika misual ei ni tei ti ngai kha. Jisu Krista i nei a, i ring ei chang tak te nan chu taksa mi nitna kha a hong i nit tak ai ni. Ritla ringna, ritla ri tianga ei ringna kha Jisu Krista ri thok a ni ta, Jisu Krista ringna, ei ringna, ritla ri tiang kha Pathian mangrua ai ni. Pathian khomin ei manin mangrua ai nei a, Soitana khomin mangrua ai nei. A siana a tha khan miriam hi an nei ri chul tlat ai ni, ringtu hei, iamtu hei hi. Ama sikin Paul an ei ti chu, tirton Paul a khom kha, ramual pumpuia tirko ei laia, tirko lian tak, Pathian in ei mang tak, ni khom sela. Tirko Paul a khom kha, it tha tak ana buai a. Ai ti chu. Ki singtho dan hi rethei, rethiam mange. I sin ki nuam kha sin loin, ki nel ngai kha ki nel ngai kha ki sin tak a ni thi. Ki sin nuam ngai no kha ki sin in chu dan kha a that ki tipui tina ni. Kha sikin hi sin ei hi keima a sintu ni manga sual keima om khan ai tho tak a ni. Paul an a sui tak tak a, ki sintho dan hi ki ringnun hi rethiam mange, ke nung a zing tak ai ti. Ai buai a ni. Thil it tha a tho ki nuam kha tho ngai manga, thil tha no a tho ki nuam no kha ki tho nok zel ngai. Thil tha no a tho ki nuam ngai no kha ki tho a, thil it tha a tho ki nuam ngai kha chu tho thei ngai mange. Ki om dan na ki riat thei no, ki sintho dan na ki riat thei no. A thlukna chu. Ama ngan ki nuam ngai no kha ki tho a, ki nuam ngai kha ki tho non chu. A thotu kha keima ni manga sual keima om khan ai tho lem tak a ni ai ti sak. Ama sikin a zuang i ti nok chu. Mi lungsiat om ki nit vangna hi thina tak puma tar thok a hin tum ne san i suarang tak Pathian bangin keng. Ama ranna ringot a khan chu Paul a lekha thiam, Pathian in ei mang tak i luamana kha, a taksa miriam nitna kha, hi thina mi nitna tar thokin tum ne suarang tak Pathian bang keng ne suar thei ai ti. Mi na ni ti chu. Mualsei a masa Pastor Sire ma khan voi za ka ne sir pe ki riat ngai a. Min sanin ringna hi khador pa buaipui ngai make. Sanin ringna hi khador pa min an takin re make, buaipui ngai make, Pathian in ei tho sa ei ring a ta ni sikin. Ama ne kan ri iamtu kalchoina, puitlingna, Pathian mangna ranga ama tianga i puitling rang hi ke min an thei dor kan bu ngeiin an nitna tinreng i chanin. Jisu Krista khomin ei ti chu, tu khomin ne zui nuam in chu, mani phialin a cross putin ne zui ri se. Ama kha sanin ringna thu ni ual make. Ama nung ei zuina ni ta. Ama sikin vuanin sanin ringna i buaipui, ni khom sela, vuanin ta tar thokin chu i ral ei phut zel tak ai ni, nang in chai rang, nang i doi rang. La saktu lakin ki ne sa tak a ni ti non la thi ma ka. Nen rin no lai takin ne dir ni a nai thei. A mong tena tuanga dir pu bang kha ke inringin om a ti kha. Ama sikin ringtu ei emtu ei hi, ei mani ni siena tra rienna, taksa mininna ne rithla mininna, ei nei kai ruai ka arkal khap ei nit. Nikhomsela, ei taksa mininna ka rithlan ei that ngai a ni tin chu, rithlan ring ei ta, ei mani khan rithla ra. Ei Galatia bung 5 ka, ei zuang te pa nin chu, rithla ra chu, lungthlungna hei, lomna hei, ringeina hei, tuangtheina hei, lungkhamna hei, thatna hei. Ka nunga iamomna, ringeina hei, ringaichinna hei. Iamomna, ringaichinna, ridintheina hei. Mi na ni ti chu, hi rithla ra ei ti hi. Nangma miriam ninna, nangma sual om nen ne a ni tin chu, rithla mi ning ni ta kha rithla ra ei ti ei khan ni ring nu nai zek ram. Ama ei ingka in, mi thiam ei na nong thena. A kan na chu hi thum ka, lungthlungna hei, lomna hei, ringeina hei, ei ti hi. Ei mani a tar thoka, ei nei rang, ei mani nei rang, ei mani mang rang, ei ti rang ei. Min, nang risualpui an tum le khom nangma tiang chu, nang mani tiang i lua, ringeina tum rei. Nang a doi khoma, nangma tiang chu rikai ro. Ama khak mania, ei nei rang ei ni. Ni puan nang a lak pe khoma, ni zakua pe sa ro. Khama khak mania, mani tianga, ei nei rang a ni ta. Lungthlungna hei, lomna hei, ringeina hei, tuangtheina hei, lungkhamna hei, thatna hei, tuangtheina, lungkhamna, thatna. Ei suapui hei, ei pansak, ei panthlang, ei zianga, ei sin rang ei ni. Tuangtheina, lungkhamna, thatna. Min trong tha noa min an ner kok ka ni le khoma tuangtheina. Ei ti no, ei tho no min an ne ti le khoma tuangtheina. Ka nunga chu lungkhamna, thatna, mi lunginkhamna, mi lunginkhamna khom hi Pathian a tar thoka suak a nit, mi thani tam taka chu Pathian lungkithlung ei tia, biakin inkhom ei ra ta, nikhomse, ei miriam champui chu lungthlung thei no. Tholom i luam a ni, thilpek i luam a ni, kiti ngai a. Mi a then chu biakin a sawma khat kha chu i dik tak ka pe thei. Faiso khom Pathian ni zing tina pava ka pe thei. Biakin a inpuang rang a khan chu rikip tak ka pe thei. Nikhua khat ka a pansak inriang darkang e tangpui kha chu a thei riak i no. Miriam hi ei om ai. Ama kha rithla ra khan chu ei ni ti no, ei ni. Tuangtheina, lungthlungna, thatna, ni miriam champui, ei pansak, ei panthlang, ei zianga hin. Ama sik kha keng, min tak an ne sawn ngai no, ei ni, ama kha ei nei ngai no sikin. Tak an ne sawn non te, ni thu sir khom kang kanim, an ri ngai khai ranga. A thu sir kha te i mi dik mak ei ti ranga, dik khan ni sela ti kha ei om ngai. A nung khon ta chu iamomna, ringaichinna, ridintheina, ama hi Pathian ne ei karvana rang a ni an tia. Iamomna, ringaichinna, ridintheina. Min thil nang an inkol a ni le khom, iemi om tak ka i enkol rang. Pathian ṭhatvurna ni dong khom ni sela, iemi om tak ka i dong a, i pe ruo i pe a, i fa ruo fa rang. Ama kha ridin theina ai ni. Iem omna ai ni ta ni ta. Ringai chinna chu, mani a ite tho thei no, ite ni no a, ringai ka ni sela, ite tho no, tina chu ni no. Keima om pek non lang, miriam hi, ei ti nuam hi ai ni. Kin koin nanga in, keima om pek non lang wai i man chang. Ama biakin khom i wai, keima om pek non lang hiten a pi takam ala nindra. Zari no. Ma kha i ti thei ai ni. Na. Kin sin na lei ri tok thapa. Ti hei a hoi ai ni. Ma kha miriam en dana khan chu a ṭha, a namzan. A lei ri tok thapa ba kha ki hong pel ruolin ken ṭanga, ei hang ti no. A dur a plan ei khom hi. Ki hong en a. A hoi ei ni ta ma kha. Khi inchung bok a ke ni om rang. Inchung bok ni ka in chu Pathian tiang chu rinenga ni om ai ni ti. Ridin theina. Ridin theina ṭong ei khom hi. Lengdan ei khom ai tinrenga ridin theina. Ei ṭong a ṭhanakna ki nuam a ni Soitanan a mang nuam ma. Thuriltu khat kha chu, sap thuriltu khat kha hi a thiam tak tak a, a rilfia thiam a an ti. A thiam nokna rei singa khan kha, a rilfia thiamna khan a ringat a, Pathian a ringat khai len a thu sir kha i ra su ngai ma ke an ti kha. A omdan chu, a sir thiam sikin ama dora ki sir pek ta kha te ringet ta nga ti a ti a. Pathianin sin thong a ti ti loi. I ra su ngai ma ke, thu sir kha tak chang ngai ma ke. Yang ngaitua, ken sapa, keima vang hi chu, oi te ni no, ei lung ni. Ama muna khan, local crusade kin mang rang ne ṭongṭai pui rei ti lo he. Voi ka ngai ti ei chu, ki ti ṭong ngai a, a ti nok, kei ti nok en chu, a le tiang, kei te crusade ki tho ngai a, thu ke sir ngai a, a ti a, ti tiang ar le tin chu i ṭi om keng kita. Soitana khom kha i var var tin to rang ka na lang khat te. Thlemna hi, inru rangin chu inru ṭha ma ke ti hi, mi na ti pek nang loin, a hei ria hi a o tak tak a. Thu ei sir a, min kuai, ne sirin ṭhat si ei, min an tia chu bai an nei tu ilo hi Soitan mangrua chang thei ke. Ringtu hei rang a hin, Setana mangrua hi, inru tho, mi lem, mi that ni khai ngai ma ke. An mani chu Pathian ri no hoi keng a tho ngai. Pathian mi, Pathian in a i mang Pathian nai hei ta rangin chu. Thil i chin te. Motor reng hi min lam siatna i ba ngai ma ke, lam ṭhatna keng a ba ngai an tia. Ai ni. Lam hoina taka, lam lianna taka, mi nang choi nu sangna taka han, mi ṭongbai hoina taka han, i lir thei ai ni, iam tu ai hi. O, i puitlingna rang tak tak chu nuai ram a hin thil in tak ai ni. Ne om sela, i Pathian ritla, ei mani a om ena ne zeka tin chu, taksa mi ni khai no mina ritla mi ei ni tang a ni. Ritla mi ni tin chu Pathian mangrua ni ngei ta. Nuai ram a hin, ei ringna chu mi hei, elin var a ta mi hei ta rang ni ra, i suak rang a ni ti hei ni khom mai ka na. Ei ringna, Pathian nei zek ritla rithiang ei ruai ring nun ni ni thei rangin a thu rithiang ei reng ka lungrila, a tharin Pathianin ṭhat ne ur pe ri se.